Kua hinga a Bill Wiremu Bird o Ngāti Manawa. E 61 tau tōna pakeke, ka kāhakina atu nei e te au o mate. Ko ia te pou rangatira i ārahi rā i ngā tono raupatu a Ngāti Manawa i raro i te kaupapa CNI. I tēnei wā kei tōna marae o Rangitahi ia ki Murupara e tīraha mai ana. I roto i te ngākau aroha, marini ana ngā roimata me te heke o te hūpē i te ata nei. Arā, ko ngā ope manuhiri o Tūhoe me Ngāti Whare, ngā tuatahi ki te whakaeke ki runga ki te marae o Rangitahi. Tūturu he haerenga mātotoru mai ki te rangatira kua hoki atu nei ki te pō. Kua tae mai koutou, ka kite mātou i te kaha o te mana o Ngāti Manawa hui taina nei koutou ki runga i a ia tēnei rā. He ariki kua, kua, kua tanuku, kua tīraha. He ariki kāre i tutuki rawa wana, wana wawata mō tana rahi mō Ngāti Manawa. Nui nā kaupapa i mahue i a ia, i hīmatahi e ia. Ko tana, ko tana awa tēnā, ko te mānia o Kaingaroa tēnā. He tangata haututu. I a ia ko tō ngā te reo, te reo o tētehi atu. Ko tērā tana mahi mahi hia. I ōna rā e tamariki ana, i kuraina a Bill Bird ki roto o Ruatāhuna, Kākahu Mauku. Hei whakatikatika i a ia. Ā, koe nō mai reira, ka haere nei ki te kāreti tīpene, tae noa mai ki tēnei rā, ngā mahi i mahue mai i a ia. Hoi anō ko te pātai nui, mā wai hei whakakī tōna tūranga? Hoi anō a kī ana te kōrero hinga atu e tētehi kura, ara mai anō e tētehi kura, nā, ko tana teina tēnei, ko Pereniko, a Pem, hei whai i ana mahi. Te whakaaro nui kē, ahakoa kua ngaro atu a ia, e ora tonu ana tōna wairua māhaki ki waenga i tana iwi me tōna whānau. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.